Ken lou hung talou. Ol gel mol haosa pu hin, Paolienlal te jong. Uva. Ka pu hi lal, alal thim jeh a Selma Hospital lhung ahin. Taona ana geldoh cheh u. Tua hi kei toh Sangboi, Additional SP Moreh a ka loipa hin ka che hon e, Moreh a pat ka hung. Chua ka pi adammo dan hi neokhat nin seipeh thei ding ba hi. Adammo hi akipat til a bohse ahi. Ka inko a hi bohse ka vei tho ahi na ban ban a. Ada keini tehse ka hi jeh ham antibiotic, antibiotic gol khat ka neh lhon le ka dam lhon hi. A gol ni na ka neh lhon le ka oi sung lang lhon do jong. Oh. Ta chu oi lang in do lou. Cha chu ka mo lel lhon ahi. Oh. Ta chu na pu jong hi mi a kum tam ahi ta nai le na. A thoh lel che a. Khu, tua hi, khun ma hung khu kit in ahile. Ati lang chu bohse ahi a chu khun a chu. Ale hospital lut le te ta ka jol jol le ama hung nom in ka kipah le. Hei ti jong le Pathen khut a ki um ahi ta e, Pathen le doctor khut a ka um ahi tai. Hi ni ha. Taona nin pha chi u. Okay. Mipi ten taona geldoh u te. Mipi ten taona nei. Ka kipah e. Hi ni ha. Ei pi le, na la convince lou chu pha ka sei. Convince lou lou. Ei lou ti lou, but he didn't say no also. Then the only thing you're gonna get from him. Om non hi, pi nangin hospital na ti ma ka pu hi kigulan sa na. Ina um nom nalai dan chu na. Ama hi na hospital si na um lou kikhai ho hi aning kita chu. Free ta a um le nom asa na. Ama. Allergy type na. Jani chu na chu WhatsApp inbox a athil jih in thot a na, tuni ka mu talou chu. Ale. Hi le. Ka u neo in, na pu dammo ti pha a, ka hung lhun ta kituh chat na. Ka u Minthang in jong asei a. Ya ka hung dallut u chu. Hung dam na ve ta ka pu hi. Oxygen ka nei. Chi. Ka pu hi a normal nai e, amo a tahsa, a lhahsam jeh a na. Hospital a kipui mi hin, mipi jong ana lunggim behseh hih uvin lang na. Taona joh a geldoh utin ka pu hi hung dam teitei na dingin. Ajeh chu ama hi umlou le WhatsApp a article jih ding jong hi kilhasam diu tan. Ken ka phanai sa hi ka pu te ho hi. Ama lhuh hi. Lhuh pa mai tah ahi. Hichun taona na geldoh cheh uvin lang mipi hon. Ka pu hi ahung kidodoh kit a WhatsApp a in text kit na diuvin taona geldoh uvin te.